Shalom. Horas. Amanginang hurian itu hata. Nah hadir dohot namangi huton sian live streaming. Sia kami padita parhalado dot sudi nama kobasi pasahaton selamat hari Minggu madita sudina. Adorang tabuka parmiguota taparade marohat dohot pikirata martangiang nahohom mahita. Amen. Marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Parangehok kamuma natama di Tuhani, marguru tusado longo ni rohana. Mar parbue hon parbue, marhite-hite saluhut ulaon nadinggan. Oloi hamu ma Jahoba marhite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona marhite olup-olup. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Sailehon matuhami roha na togu na badia pikiran na denggan dohot roha na ringgas pasauton ulaon na denggan. Sailehon dame tuhami asa sonang hami mangulu di bagasan pangodingim. Sai marsigatung tuhatam mahami maradopon saluhut musunami. Sai ramoti jala pargugui mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita.
mangihon hamuma patik ni debata ima sian Galatia onom ayat sia 1:10. Alai unang namarloja hita mabbahet na dinggan ay namanggotil do hita muse ditikinai anggo sopargale hita nuaing atong bican sadiari dope taulahum na dinggan di saluhut halak alai gumodang ma tudongata sahabor siaw ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon na hobar tupatiknai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tupatikmi amin. Marede hita Datopoti ma dosata diadopan di debata martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami halak pardosa nadang olon ro tujuloni habangsa habadion mi manupoti jalan menganggukon dosa nami. Maca jujud warsaki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami narwai. Dang huhalongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa todi nami dohot nasa gogo nami. Dang dongan nami dang doson diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tu hamatean saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi. Mangido sian nasa rohan nami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami baubahon rohan nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot Allah ni guarmu dabadiai. Ale Tuhan say asi maroham di hami halak nadang olon. Amin.
Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Songon sitong na mangulu au dina Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat, na lomodo rohaku mida hamamulak ni parjahati. Tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari deh kita. Tabegema hatani debata epistel di mingguta sadarion. Imana dibuat sian pesalmen 84 ayat 1 tu ayat pitu. Tajahama margati soring. Puji-pujian ala parsidohot di pangoluyon ni hala Israel tu debata. Ede sian aka anak ni Sikora. Pola dolangan jalamaras rohaku dibahen lungunna di aka alaman ni Jehovah. Marulup-ulup do rohaku dohot sibuku tu debata namangului. Martua ma akan namangingani bagasmu, sayhodo pujion nasida. Aka na ubolus rura partangisan, ibanado dibahen mualna, gabe maruli pasu-pasu nasida. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Mari deh kita.
Tahati dakon ma haporsia tai, songon nahinati dakon ni dongata sahaporsiaon disadok portibion, rapma hitamadok, au porsea, ido ama pargugu na suatu dosa, nato mapalangi dotan, au porsea di Yesus Kristus, anak yang dipata jauh bana sesedai, imana tumbon si Maria, na gabe-gabean setor di perpadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, na tumau na bernit, di pangumuman ni seratus, nama te terpajal do ibana di hopinus sila, na tua tu bonotoru duntano, na mulak mangulu di hari patuluh, nama naik tu surgo, lahundul siam di bata jahuba, ama naik pargugu na suatu dosa, isi maibana pai mamulak mahmuni olak nama ulu do namate au porsea di tondi perbadia jalan adom sada huria nabadia huria atau pani halak Kristen akan nabadia dohot ya sesani dosa dohot ya tai namanto ulak lusu gedaging alak naungate amin. Tabigi paduan suara.
KBG tikting namasa di mingguta sadarion. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 26 Oktober 2025. Naparjolo, Goar dohot topik Minggu. Goar ni Minggu sadarion, Minggu 10 siahon dong Trinitatis. Topik Minggu, Ripas Jalahubas Tunasa Ulaun Nadinggan. Napaduahon, Peleat Tujolo. Minggu 26 Oktober 2025. Di sude ibadah papungu peliat tujolo nilanggatan dohita marhite amplop haporluat tu sosial huria HKBP Sutoyo lasma rohata pasahaton. Napatuluhon pareheon N HKBP Sutoyo Minggu 26 Oktober 2025 dalam rangka pareheon N HKBP do makubasi di ibadah jamualu tulupulu jam 11 jam 15 dohot jam 10 wib. Ima hari tahun papungu pilihan song leader dohot kor napapaton rapat pendeta hatopan hari Senin saat hari Kamis 27 saat tanggal 30 Oktober 2025 di Patupa HKBP do rapat pendeta hatopan ni dohotan ni Sudi Pandita HKBP maringanan di seminarium Sipoholon Tarutung hombar turapot hatopani sermon parhalado, lansia, ina Kamis, ina Hanna, kelompok doa, dohot sermon guru-guru sekolah minggu di liburhon. Napalimahon pertangyangan sektor. Hari Jumat 31 Oktober 2025, patu pauni huriatado pertangyangan sektor. Naparjolo, sektor Cipayung Ciracas, tuan rumah kebaktian sektor tersebut, keluarga S. Sinaga Inang Borumanik, Jalan Mawar nomor 21, RT 5 RW 2, mulai jam 10 sia 30 wib. Napaduahon sektor Cibubur, tuan rumah kebaktian sektor tersebut, keluarga AS Huta Barat, Inang JRM Boru Siregar, dengan tema ajarkan firman Tuhan setiap hari, ulangan onom ayat itu, alamat Perum Citra Grand Cluster, Grand Valley, Blok Sada, Sahatu Tolu nomor 12, masuk jam 10 sia 30 wib. Napaunopon pertangyangan bulanan, hari Jumat tanggal 31 Oktober 2025. Naparjolo paduan suara Gres HKBP Sutoyo, naing patupahon pertangyangan bulanan maringanan di lantai 2 Serbaguna, HKBP Sutoyo mulai jam 20 wib. Napaduahon, paduan suara kantate harmonik HKBP Sutoyo, naing patupahon pertangyangan bulanan maringanan di lantai 4 Serbaguna HKBP Sutoyo masuk jam 20 wib. Napapituhon, perguru Malua, hari Sabtu 1 hari Minggu tanggal 1 tanggal 2 November 2025. Perguru Malua HKBP Sutoyo libur. Siala Borhat Pandeta mendohoti rapat pendeta hatopan maringanan di seminarium Sipoholon Tarutung. Napawaluhon program huria tahun 2026. Disosoi tu Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia HKBP Sutoyo asa dipatupama rapat dohot seksi nabe dinalahu manusun program kerja dohot anggaran tahun 2026. Napasiahon, susunan pengurus remaja HKBP Sutoyo periode 2025-2026. Nunga terbentuk susunan pengurus remaja HKBP Sutoyo periode 2025-2026. Goar ni pengurusi terlampir. Napasapuluhon, Panitia Natal HKBP Sutoyo tahun 2025. Nunga terbentuk Panitia Natal HKBP Sutoyo tahun 2025. Goar ni panitia terlampir. Napa 10 sadahon sumbangan. Di jalodo sumbangan sian N HKBP Sutoyo bunga altar Minggu 26 Oktober 2025. Hamuliateon di Parheheon N HKBP Sutoyo. Naparpudi
Begiotama na mandohata sian iana kota NHKBP di siala pareheon NHKBP Sutoyo. Lahau pasikopot tiktingon bui mata jahat dititing cetak dohot barkot naung disediahon ni huria. Songonima saat nititing di mingguta sadarion. Shalom bagi kita semua. Ya, Horas. Perkenalkan, saya Sabar Sitio sebagai perwakilan dari NHKBP Sutoyo. Pertama-tama, kami mengucap syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, kepada Tuhan kita Yesus Kristus, karena hanya karena kasih karunia-Nya lah kita bisa berkumpul pada ibadah jam 11 ini. Yang terhormat, Pendeta Simamora, seluruh parhalado, dan seluruh jemaat HKBP Sutoyo yang hadir pada jam 11. Izinkan kami dari NHKBP Sutoyo menyampaikan sedikit kegiatan Parheon yang sudah kami laksanakan. Pada tanggal 18 dan 19 Oktober di minggu yang lalu, kami telah melaksanakan kegiatan Parheon NHKBP Sutoyo dengan melakukan evangelisasi KOR di HKBP Pelabuhan Ratu, daerah Sukabumi. Sebagai informasi saja, HKBP Pelabuhan Ratu adalah sebuah gereja yang mungkin jemaatnya terbilang cukup sedikit. Jemaatnya hanya 50 orang, 50 kakak, amang dan inang semuanya. Jadi tujuan kami ke sana adalah untuk memberitakan kabar baik melalui puji-pujian yang kami sampaikan. Pada tanggal 18 dan 19, puji Tuhan, acara evangelisasi sudah berjalan dengan baik dan teman-teman dari HKBP Pelabuhan Ratu juga menyambut kami dengan sangat baik. Seluruh kegiatan sudah berjalan sehingga kita masuk kepada rangkaian yang kedua hari ini. Ini adalah rangkaian yang kami namakan pelayanan satu harian. Jadi mulai dari jam 6 pagi tadi, di ibadah sebelumnya jam 8.30, pada ibadah saat ini jam 11, kemudian nanti di ibadah jam 15 dan 18, kami NHKBP Sutoyo turut ambil bagian sebagai song leader, pemusik, haret tahun, dan juga petugas persembahan. Dan tadi Amang Inang dan teman-teman telah mendengarkan pujian dari kami, KOR NHKBP Sutoyo. Puji Tuhan, acara ini sampai saat ini bisa berjalan dengan baik, semuanya berkat kasih karunia Tuhan saja. Kami juga mau mengucapkan terima kasih untuk semua jemaat HKBP Sutoyo yang telah membantu kami selama 3 bulan terakhir, baik dari dukungan dana ataupun dukungan moral, sehingga acara Parheon dan HKBP Sutoyo bisa berjalan dengan baik. Dan satu poin terakhir yang ingin kami sampaikan, kami ingin mengajak teman-teman Naposo Bulung yang ada di HKBP Sutoyo untuk bergabung bersama kami di NHKBP Sutoyo. Sebagai informasi saja Amang Inang dan teman-teman, sejak awal saya bergabung dengan NHKBP hanya 20% atau mungkin hanya 15% saja anggota jemaat HKBP Sutoyo yang tergabung menjadi anggota NHKBP Sutoyo. Jadi sisanya adalah teman-teman yang merantau dari kampung halaman lalu bergabung bersama kami di NHKBP Sutoyo. Untuk itu kami ingin mengajak semua teman-teman, terkhususnya muda-mudi yang ada di HKBP Sutoyo, bergabung bersama kami. Kalau teman-teman berminat, silakan bergabung di setiap hari Rabu ataupun di hari Sabtu malam. Teman-teman bisa langsung datang, kita akan bersama-sama berkegiatan memuji muliakan nama Tuhan. Itu saja yang bisa kami sampaikan, kurang lebihnya kami sampaikan mohon maaf. Shalom, Horas.
Tabigi kur. Marede hita dohot tapapungu pelean sada A sada B. Pakai
Martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Sialoma dia mamanginang horas. Dapola dope sahat nanang ngodohodok ate manginang ate. Pos doroha la tabulu nakina kakurta bigi. Tong dope sai marsigor-gor rohata lau tumangihon hatan itu hatta. Kurian itu hata ni di batana naing mamakulingi hita di bagasan perminggota sadarion. Ima di minggu pasaplusiahon dung Trinitatis tanggal 26 Oktober 2025. Nah diturpukon sian 2 Timotius bidutulu mamuka sian ayat 10 sahak rodi 10 pitu di bagasan topik nama dok ripas jala hubas tunasa ulaon nadingkan diperlengkapi untuk setiap perbuatan baik. Hujaha mahatan itu hatta nagabi ujahan ni turpukta di bagasan tikion songonomma paddohan ni hatan itu hatta. Hata natar suratido sitiopon. Alai di ihutokodo au di poda, di parange, di tahi, di haporseaon, di labas holong dohok bengek ni roha. Di bagasan akapangalilion, haporsuhon akan nama satu au di Antioquia, di Iconium, di Listra. Pangalilion na say gudang dohu taon. Jala di palua Tuhani doau, sian saluhut nai. Alai dang terbahis sohonalili na sananay marparangin na daulat marhite Kristus Jesus. Alai na makabugani hamagwan na doa kaparjahat doho siulas uti-utian na patotoho do na sida hukut di pauto-oto. Alai ang goho sa imiyama di bagasan akanaginuruhon jala naong hinaporsea ami ay di botohodo na mengajar hos satu ho.
Huhut ala di botoho sian siete hete homidope surat nabadiai namar gogo pabisu koko asa taruli di haluau marhite-hite hapor siaun di Kristus Yesus. Ai nasa surati sini hatton ni debatado jala hasea mamudai mamicang pauli-ulihon manugu-nugu di bagasak katigoran asari pas halak ni debata hobas tunasa ulaun nadingkan ima sahat ni terpukta huriana hina holongan amanginang sudi mahita tahe nama persauran di bagasan guarni tuhatta molosongonima di pergumulhon si Paulus persirangguton ni haporseonna maradopon suduk nau poso natar goar gabe anak rohanina naung pinir siapon nibana gabe songon tanggung jawab di hilalahon nibana sahalak na poso ima namar goar si Timotius naing niam makkamonakon nguluna dada holan na makkamonakon nguluna naing nian papatarhon jala pataridahon hobbar tusuli baik hatana, baik persauranna, baik pangulaonna, naing matutu gabi marhataridaan naung mangulu di bagasan ripas halak ni debata jala hubas dinasa nadingkan bahasa songoni jala hudok songoni amanginhang ahado haroa persirangguton ni si Paulus ubanda songoni laho manonai laho paingoto pasunggul ho mangalihon semangat tua kasuduk na posoi na totu songo generasi di tonga-tonga ni akka huria doho disudi generasi kehidupan tujulu nang di tonga-tonga ni akka keluarga jala totu neng dohonota naikon ditikina mulai sian sihaite honna saha tu dan naik tujulu naiko peakono na katanggung jawab musetu dia sida naikon na sida manuhuk jala mangulahon asa patulus sosaka ni debata doho lomo ni doha ni debata sia tonga-tonga ni hanguluan ni akasi hutoni bana secara khusus ma di tonga-tonga ni huriana. Adong manang napiga pergumulan na terjadi pada saat ia manginang di tonga-tonga ni huria. Di tonga-tonga ni kehidupan secara umum. Naikon betul-betul harus mempersiapkan diri. Laho makamonakon haporsiauno. Nyadang apala daubi molo ta gobarhon manang di gobarhon apostol Paulus di bagasan nakina kamanginang pangalaho-pangalahoi molo ta padumu di bagasan partikiat ta si saunaria kadia main molo ta jaha di joloni turpuhon di data ma di sia manginang da akka parjaha di dok dia katiki perpudina lapatanna adong maka pangalaho adong maka sikap-sikap adong maka pergumulan neko bolusolan nong baik tordi ni zaman baik sianaka kehidupan isa diri doh aka parbinoto aka bisuhon nama pakorhon naboy ma ben negatif tungulu ni jolma naboy ma pada ho jolma sia kaporsiaonna doh lomoni rohani debata apalagi ma laho hubes songon akka anak ni debata songon akka boru ni debata asa patuduho kadingganon di tonga-tonga ni nguluong. Secara nilai, budo bergeser kapartikiani, dia do nasa sitongna. Dia do kebenaran. Budo bergeser dia kapemahaman. Taringo tu hasitonga na manginang. Hinorhon niya ka mungkin na kaajaran. Hinorhon niya ka na dihasomalan. Baka sipatan na sa mempengaruhi pola pikir, pola tindak. Doho dia kasedita he dia ka kehidupan on. Iban waing na jinamoton ni Apostol Pauluson. Ucoba majo manginang mau latung pesatokin songon naga gajangon waing. Akka dia matutu. Na tatakutkan manang na dia man waing naik ko si jamoton toni.
Omay do ibana tu si Timoteus. Alai patu maboto omu na Roma aka hariswa dia katiki perpuri. Jadi akan datang betul-betul yang mendatangkan persoalan kehidupan. Dakola persoalan di bagasa pergumulan ya kahajol mau tahu nang di perdagingan persaingan tingkat kehidupan doh di sosial ni ekonomi nang dia kanasing nang alai sahab ma apalagi matunguru parto dia main. Ai maka holongi diri na majol madisi. Itu dia ego. Orang semakin mencintai diri sendiri. Tabayak ko menuaing na terjadi di hita di zaman ni Kejeton. Di zaman ni Kananuaing. Bere kita mak buidu hita sabagas, budu hita tajuabu, budu hita saherana hudul sada. Alai masih baik kesibukanna. Dang pola gabe masih atoan, dang apalah dong na masih paingotan, dang adong rupani na paling rupani gabe berkomunikasi. Alai masing-masing hidup dengan gadgetnya. Itu terjadi dan itu sudah dikatakan pada zamannya Paulus. Dan itu memang benar-benar kita rasakan hari ini. Itu menjadi pergumulan kita manginang. Baru namang Yahudi do ipolan di Perak. More do ipolan di Perak manginang. Odo do honon dadang na soporlu mangaluya kasinamot. Dang na madok na soporlu naing papunguhon. Lau mempersiapkan na kangulu na dumengga dangi. Alai om manakin. Nunga gabe dipengaruhi di bagasan kehidupan bahkan di hapur siaon bere kamu majon wai na bangkit amanginang di bagasan ajaran ni hapur siaon tanakin nama dok aka Kristen na progresif aka Kristen lama dok di bagasan aka teologi sukses nuaing na pinatari dahon ditod di zamano ngadoho betu hapur siaon ngaidok anggongulu ni hapur siaon ni natarida jalan takas dan mungkin menderita ngurunya karena prosia. Jadi mereka mengatakan bahwa hidup orang percaya itu gabe di dasar hodo tu hasonangon ni pardagingon doho tu godang niarta ipola di berak di hajol maunon. Itulah nilai yang terjadi dan itu sekarang sedang berkembang mempengaruhi kehidupan kita mangina. Parhata manggang. Ahadu parhata manggango, sebenarnya ini mau menonjolkan diri. Saya membenarkan diri. Dohok manenga-nengaho diri. Lapatanna, sulit untuk mengakui kelebihan orang lain. Dan sulit untuk mengatakan, memang engkau lebih bagus, engkau lebih baik. Saya diri na dong, saya dipapuji-puji. Parroha hagejang los di bagasan namin. Akapangicahi. Na somanguluy na torasna. Lihat sekarang. Bere kita ma. Natabigay di barita di televisi. Bahkan di julo ni si malolong tay sardiri amang inang. Hita sardiri nuaing. Di generasi tu akan mangihuti. Ay molosanga di anak tay. Molosanga di pahoputay. Bapak ini, mama ini ketinggalan zaman. Molosanga di doa kapino partai. Aidang boy dak songoni benwaing ngulu. Nung gabi hita didiktia manginang. Nung gabi hita dipengaruhi. Tabayak ko may. Hape nilai-nilai yang mereka tanamkan dalam diri mereka. Yang mereka lihat dan bangun dalam kehidupan mereka. Itu adalah produk dari imanakin. Akatodi-todi ni jaman do. Na mempengaruhi na sida. Naso manguloy na torasna, naso marningo lagu, akan natuis, akan naso marohaholong, pangosiose, pangitsahi-tsahi, naso boto mangorong, parmuruk-muruk, naso marholong nirohan niya nadinggan, akaparjehe, parrohanan niyang, si paburnang diri, holong adihisap ni daging, asa di debata. Sebenarnya kalau kita terjemahkan ini, di Galatia 5 ayat 10 sahat tu 20 sadang, ngay surat Tony Banon. Alailam dipatakas meno ang amang. Akaw mananaing si pengaruhan ni. Alani molo di hatahon ibanaon. Asadong do pergumulan. Asadong do persiapan. Di bagasan namin pengaruhi diri ni si Timoteus. Songo sahalak na poso ibana. Ala posoro petiki. Molo menurut kapenapsir. Adong musi songono. Ay sa 10 taon na ibana na manguduho gereja di Efesus. Nga ibana biuduan ni Huria. Hape adong sifat na songono. Parila.
Dia tidak bisa. Daerah na subui do ibadah rupani. Madok si dohonon na dijulo ni natorop. Apalagi menado punakan na tumuha. Saya heran na mengurung diri do ibadah. Saya heran daripada do dirina. Bahkan di bagasan na kahatorangan na asing pemulutan jinahaan rupani. Secara penafsiran doa ke sejarah di Alkitab tadi. Bahwa dikatakan Timotius itu adalah seorang pemalu dan juga mempunyai ada sifat adong sahid narong di bagasan dirina. Jadi mempengaruhi satu kejiwaan. Tapi mau tidak mau di zaman ini orang sedang dalam berlomba-lomba di tengah-tengah pengetahuan, dohok berlomba-lomba naing petuduh dirina alanya kapar binotoa ditikya kapilsuk sudah datang pada saat itu. Lau pajong joko dirina pabuahon akka gudangnya kapar binotoan na mulai majolma menadetong dia kena petuduhon di hati boon ya kapar binotoan. Amanginang itu juga yang terjadi. Alanima Timotius naing dipersiapon. Boha mahita madobang songo dia mahita. Laho mamake dirita doho nguluta doho akayana kotai. Sotung do gabi digilas, sotung do gabi dipengaruhi akato ditodi ni jamani jang bui betar patuduhon lasida di bagasan songon anak di debata. Dang bui betar patuduhon lasida bahwa mereka adalah dipanggil untuk menjadi bahagian dari rencana Allah. Patuduhon lomoni rohani debata, tutonga-tongani portibion, marhite-hite akka kehidupan lasida. Au nak kita tarik do di padohan ni ya anak kota siap pengurus di Naposo Bulung nama doa tanaki. Dan di pengalaman saya di kota-kota nama Hubas di nama Kubasi Huriau memang seru pada pergumulan ni. Jalaga bitan datanya do diawi. Buasa tutu ido ibana nakin. 15% sian anggota na sa idoho di Naposo Bulungi ia nakon ni Huria na terdaftar gabi ruas di Huriai 15% bayak ko kamu may 15 siya 100 itu sudah banyak sekali sebenarnya molo na hubereng. Amanginang apa yang terjadi dengan ini? Audak kuboto, manang naso dihilalaho nakka Naposo Odon waing di bagasan parsauran na nauli di tongah-tongah ni Naposo Bulungi. Akka nauli na dinggan. Manang, mabiyar awamanginang. Mereka dang dipersiapon siyak kasih hai tetehon na songonak kana siyak kutaon. So siya nakada daerahon, buasa molo mangaratu ibadah karena memang itu sudah dipersiapkan dari sejak kecil. Ngulu na parjolo di pangarato ada ikko patuduhonomu na jonok doho tuhuria. Jala ikko sai doho tamu doho dinggana kaparsoran di tonga-tonga ni huriai ai di sido ngulu. Di sido gabe di topa ho gabe dinggan. Ido puda. Jala ido sai di tekaton. Alay na jumulo di patuduhon akan atoras na niya manginang. Na jumulo di sa di pamemeho takasian marado po na kayanak ko na yun. Ujung na gabi terbentuk kehidupan di danahon. Ay di bereng atong natua-tua na yun. Di bereng na toras na yun. Telada di na toras noon. Ay tungadong pi persoalan, adong pi hamaulo ni ngulu, dang lakwa ketiga-tiga, manang sega na niula, dang kapala di utong-utong ni atong. Suku may bana bergumul sa diri taringo tu si doho de bata. Nang piko paborhato nak kaya nak kuneng. Alani hapor siyaon na do. Ayunak pala di pengaruhian nung kaya nakon na nameti. Manang na marsikolay. Dito nga ni siya mangakna. Ala di bereng songoni pergumulan na tulasnya. Itulah hebatnya teladan yang dilakukan oleh orang tua kita. Yakin doa manginang. Gudang do pehita na manaday. Gudang do pehita na mabotoi doho na makidalahoni songoni nuaeng. Tetapi kenapa tidak terjadi itu? Asa gabi masa di generasi dia kepertikian rupani. Molonung ngabagudang ibana jala berhasil di tonga-tonga ni pangaratuan ini. Kenapa tidak bisa ditanamkan seperti itu kepada mereka-mereka yang mungkin sudah lahir di daerah perantauan? Malang talok masongonon. Mereka yang mungkin lebih taraf, lebih baik dan lebih indah di dalam kehidupan sosialnya.
Hape gabi dang buhi. Alay memang iko dohonot tado itong buhado memang. Songon di si Paulus di son, songon nakina di nai. Ay memang kadang kala boy doalan ni hapor suhon, boy doalan ni penderitaan ini semakin orang dekat dengan Tuhan. Tetapi itu pastinya begini. Dia akan naolo doi, dan gak bisa ada jaminan ni. Naolo madok patideko dirina tu debata. Jalan naolo madok say na paturin di debata dong ulukon na marhaposat tu debata. Akaido na buy merasakan ini. Jeunang yan sa pitapangido manginangate. Di tonga-tongan ni pangarat waton, di tonga-tongan ni akang ulo ni akay nakot itu pinoparta na maradiba. Sa yunang jolaro penderitaan ini. Unang jolaro nga kapanduhan ni ay dakboto yan nakokonwahing. Ni so huboto ay madapot dong hanap isuhiya. Makatay doh dong hanap isuhiya. Sinuru laut son ay tikida dalam marsikola minggu mese ay yolo doh hutaruhon yan. Alay dong lambel gabe gabe so huboto betu dia. Hati-hati ang manginang. Apalagi naw kita naong marianak ko di bagasan ka na magulang mo di so. Memang didok akan napistar pembentukan karakteri. Do pembentukan di tonga-tonga ni kehidupan na menentukan tu masa depan namun secara rohani na. Itu kita tanamkan ketika dia mulai dari bayi bahkan di siubeo dope saat tu nama rumur 10 tahun ini. Di sido betul-betul jala di bagasan 5 tahun ini 10 tahun ini ang kondisi iko betul-betul manya digemleng ngulu ni anakku ni asa betul-betul molo takas do hita manuan molo takas do hita patuduho diaka baik secara pengajario pemudaion manang doho rupani diaka teladan telada kehidupan na marisiho di bagasa kaporsiaon amanginang odo panidang yok bujala odo na hiya huboto di tonga-tonga niya kapakubasyokon molo tungpe jupanganon di usia 18 itu atau katakanlah di usia remajai boy ibana dipengaruhi lingkungan boy ibana mulai ditada dipengaruhi lingkungan sada na boy hutiop duku persiajari dinakin na hurokoni natakas mempersiapkan anak konna natanakin di usia emas nakingan na hurokoni si 5 tahun ni manang si 10 tahun ni sahatu 10 tahun molo tungipe sempat ibana lao manang tadok matarbuan arus alai ketika dung dihilalahon ibana no dengan sendirinya doa manginang ido pengalamaku jala ido na hiyahu beoto jala hu persiajari bahwa lau sibana do madok no ditikina ketika dia merasakan pergumulan di tengah-tengah hidup anak kinala terbuat roh ibana terbuat pikiran na ibana gabe ibana do nong madok mula doau ala diingotah suara ni tangyangmu suara ni podam na di 10 tahun nakingan ido na bagasa sahat sa putur ido na say terngiangan no di bagasa rohana dugiga biadong perbandingan na mangununui rohana di tonga-tonga ni kenakalan nai ujungna gabi ido mabuni bana mulak alai molo sanga dua manginang songon na burjui bana berengota danahi hape lang adok kita parade persiapan di bagasa nguluna dakta parade akan modal ni haproseon na bergumul dohok mamereng, dohok bersaing di tonga-tonga niya kapartikian, dohok dia kaportibion, apalagi malunga medabu ibana, tu bagasa kamauloni, molo na nga dong, laos di sido, gabi betul-betul sangat runyam di tonga-tonga ni kehidupan. Alania manginang, dang na sotar patu padibatanya paubahor roha, pasti do, alai ikut takas dui, tak bersiap pun. Ikut takas duita parade. Asa songon na dibain ni si Paulus tu si Timoteuson. Lau sido no ang gabi suara di tonga-tonga ni parminggota sa darion. Diyan lau sido no akin na pinasungkulhon niya kaya na kota di son. Asa tu hita manginang di bagasan ICP hita nuaing. Asa ta persiap po ma generasi na ring roh. Ta persiap po marhitiaha. Baik kamu songon na binain ni Apostol Pauluson. Dang boy lokang si malolong na, dang boy lupa di pakilan na, dang adong tiki di bana, nang pikuluja ay tarhurung di bana amanginang di tiki manong suraton. Dia sudah mau meninggal. Au tajaha di 2 Timotius opati itu dohonon nama nunga hupa ujung be para lawaki
lapatan ni mate na mau. Jadi dia dalam sekara don waing lau patu pahono, alani perluna manginang, alani perluna. Ima di suraton ibana suraton tu si Timoteusi. Na Indonesia na manginang, ido na pengindo hatan di batan waing dihita. Asari pas khobas tu nasa ulaw na denggan, jala sudido hitan waing nang makalungutone. Ido waing nang arahonon na perjolo sahari. Naing jota pateaton, naing joy ko betul-betul bergumul kita sudia manginang. Dia kesudut na tumua maradopon na kaya na kota na memeti. So tu ngadong lokang di waktu. Molo songo dia pe hinalojata manang songo dia pe persirang gutota dia ke kebutuhan na sida. Taringo tu kebutuhan di pardagingonon. Dia ke parsikolaan na parbinoton akan asingi. So tu ngamanginang. So tu ngabeita patujolo. Stahilalahon. Molo ngata lengkap taleho sudia kenartai. Molo ngalengkap sudia taleho dia ke kebutuhan dia ke hajol maunon. So tu ngabe gagal. Manang so tu ngabe terhirip pita sogot. Di akka nasida na magurang. Alay naing mah. Sai tahajo maul homai, sai tahago julumai. Betul-betul naing ikon di bagasan sai tapapatar. Jumulo manuaton lomoni rohani dia bata. Jumulo sai manayaton taringo tuhata ni dia bata. Doho takapuda ng ajar nasitong. Imay do si Paulus dison. Ay nunga di botoho, nunga di begiho, mulai siya kay tetehomi. Taringo tupuda doho ajar. Amanginang molo nunga tapa borhat, molo nunga sa itapulay, di bagasan ajar doho pura na sitong. Hatatamay, ikot terus madoktuak kaya nakotay. Unang merdalu jahita, unang pala tabi kira kanasing. Taringo tuak ka na portibo sa tugas sudui, tanggung jawab pudui, molo nato rasaw, ikonong mahalo daw siya ni bana. Uboto do piaw, malaksongo dia pecarana hitalaw madokoni, silah ka na dya. Alay sada biban ni moralta. Beban ni tanggung jawab tamadok. Ikon hupature ibana marhite padohaku imasada. Baru na padua ho di do apostol Paulusi cara laho mabaini ima dang hurang teladan. Ay nunga di bereko au ninanakin. Nunga hupati ato tuho di tonga-tongan ya keteladan tiruan na hupatu duhoni. Malang lasongo dia yom manakin. Ay di hutokodo au di poda, di parange, di tahi, di haporsiao, di labas, holong dohok bengek niroha, di bagasan kapangilion. Haporsuhamang na dia pengalaman kehidupan. Jadi teladan keyakinan ni, teladan ni haporsiao ni, na jonok tu dia bata, itulah yang kamu lihat di dalam kehidupan saya. Jadi, au pesat tersongoni do saya hudok ngolola mamasu-masu, na merbagas. Sada nama cerekot, dakkola di poda memang. Alay bohado, teladan keluarga. Di damai, di kesetiaan, di bagasan pengharapan, tersuat terus dari sikapta. Ido, tidak kata, sikapta ido. Berengon ni anak kotai, laos ido anon, na mempengaruhi nasida di tonga-tonga ni kehidupan on. Amanginang naparpudi mah, di bagasan padohan ni hatata, at-atan di bata di hita. Sada nama cerga, taringo tu, poda di bagasan hata ni debata. Jadi molo Martin Luther salah satu di bagasan poda na dok nibana laho mabenauli di hita sola scriptura adalah ketika kita kembali mendengarkan firman Tuhan. Molo saya tabigi jala sai tapakuliko do hata ni debata. Maceta kasdo di bain apostol Paulus samanginang. Aha do hata ni debata, dia do tujuan ni debata. Dia do hata mananggugo ni hata ni debata. Di ngulu ni akan persea. Maceta kas do idulah kikusangajo do agak sedikit menekankan membacanya dan barangkali mari kita ulang nanti di rumah itu Bapak Ibu. Manang do naposo bulung asa ta persiapo diri taon gabi mampu kita gabi akka naposo bulung na bersaing na mampu na dinggan dia kahubas ulau na dinggan. Di ayat 10 nomi dohot ayat 10 pitui nang pinegasan doi. Adong 4 poin gogo ni hata ni debata na disurato di ayat 10 nomi. Ahamay didok nakin. Ia nasa surati sini haton ni debata doi. Jemolo di si haton lapatan ni songonon. Dakkola di leho debata tu hita rupani. Bukan. Alai molo di terjemahan na asing itu adalah nafas Allah. Itu adalah roh Tuhan. Itu adalah pemberian Tuhan yang sangat punya anugerah dan berkat bagi manusia. Itu nanti mulai do sini haton nai.
Jadi lapatan ini si lehon-lehon ni debata na macayargana luar biasa, na betul-betul berkuasa amang inang. Itu dia tujuan na ima. Didok hasea mamudai. Jadi bahan pesan puda. Kalau kita coba melihat di dalam bahasa Indonesia, yaitu mengajar. Jadi sopora marsikola di persikola sasitongna. Orang yang mendengarkan firman Tuhan, mereka telah dibentuk baik secara kognitif do akan asingi di tongah-tongah ni para binotoani sudah dapat kita do diakka jolma nama bigihatan dia bata. Itu satu. Memudai ngulu ni jolma. Baru di dok mana dua mamicang. Apa itu mamicang? Menyatakan kesalahan. Songna hodok nakido. Ketika anak kota ilao tu dalam na asing, ala adu kedo modal na nasita sueto di bagasan rohana. Mereka dengan sendirinya, ibana nong menguhum dirina, ibana nong madok tu dirina. Aduh, aku sudah sangat jauh, aku sudah lari, aku sudah tidak lagi seperti yang sebegini. Ngagabi si cahanau. Mereka yang mengatakan lebih, ido hagugo onni debata tungulut tamangina. Jadi, boido gabi panguhum hatani debata di hita, lau paingotok kita, menungguli kita, mamicak kita di tongah-tongah ni pada dalam ngulu tau. Itulah kekuatan firman Tuhan. Na patuluhor di dok laki disi di ayat 10 lemi. Hasea pauliulihon memperbaiki kelakuan. Banyak orang yang bingung sekarang orang tua bagaimana mau merubah membentuk ya nakonna. Gudang-gudang ya harus dohonokku tu anakon. Ai dia lebih nokku noaing. Amanginang hatan di batalo madokonon. Molo naik memperbaiki kelakuan. Landaskan di dalam firman Tuhan. Hatan di batalo. Agama saya tak kasih di pasal 110 105 ini. Hatamido sulu-sulu ni patu jala. Harus sabungan nama anginan. Hatamido sulu-sulu ni patu jala. Waduh. Sorry amang dah. Hatani dia bata ayak mas me di hita dah. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hati uro di dalaku. Jadi lapatanna di sulu hita tiur sude itulah firman Tuhan. Pauliuliho memperbaiki kelakuan koreksi. Asaboha, asagabe di boto hasala anna. Jalamoro may bana, pitor tinggal honon namanya tong. Asamulak maparangehon. Lomo ni roha ni debata. Napaupaton di bagasan hagugoon ni balita na uli ima. Manugu-nugu jolma di hati goran di debata. Di dalam bahasa Indonesia diatakan mendidik orang dalam kebenaran. Jadi di Jawa manon di partikino lamang au sinuk kunuaing ayah harun nasitong. Apa itu kebenaran? Macam-macam dohonon ni jolma. Boido dohon ni perpolitik sada tambah sada bukan 2. 1 tambah 1 bisa 100, bisa 10. Jangan dong namanya lahkan ini. Ya, boido dohon ni ilmu filsafat no sada tambah sada sama dengan 1. Ahagobaran na persaripeon margao doho di padong gak bisa ada. Dan kadang namin ang kali, alaga bisukun-sukun, mana kebenarannya? Atau ngasal gabi adong kebenaran na manginang. Dan kadang buhay memang mengukuri jalan buhay na buhay madok lipe apa ma? Hata ni debata. Jadi ulaw na dinggan di medok Tuhan Yesus. Ayah mahalobiamu makahologi dongammu. Songo parjahati pe di botol makahologi dongamna. Alay halubiam mo alay botohodo i hatani di batado na mangulu. Ujung na ima membeda koko di holong ni roham. Itu artinya. Amanginang molo mangulu hita di bagasa katani di bata. Kita akan tahu kebenaran yang sejati itu inilah. Tak adong bui manggoyako kita. Jalan adong lebui pautoto kita malaki manang di pautoto. Songo nadok di si Pauluso. Tetapi kebenaran mutlak yang sejati itu dari Tuhan akan membantu kita, mengurupi kita. Dungi sahak matu dia. Ima na pinangidon itu pohon jala ima tujuata. Ima na kinadok nai. Asa hobas ripas tunasa ulaon nadinggan. Jadi hobas ripas lapatan na. Dan apalah gabi dohonot tay sempurna. Daw. Alai sai di pature-ture de batado hita gabi terus menerus memperbaharui hidup.
alai laus disempurnaho do hita, lau tu dia, hobas didokon. Artinya kita selalu berusaha untuk melakukan yang terbaik dalam kehidupan kita. Kita berguna bagi orang lain, kita berguna untuk diri kita berguna untuk bangsa, kita berguna untuk gereja, kita berguna untuk memuliakan Tuhan dalam kerjaan Tuhan. Idun wang nahubas terikani. Atau ngasa sudi kita salah sahat tu siya makinang. Mari kita perbaiki kehidupan kita, tatangi hom makapuda, tatangi hom makaajar. Alai laus tabiring maka teladan ni haporsiauta, teladan ni ngulutan ang di patuduhon Kristusi, songo teladan ni kehidupata. Alai laus tasipam di bagasang ulutor na margai ima. Mangulu madihatani di batang, asa dipicang di paudi-udi, diajari, jala dilehot tu hita hasit tongan, terbaik kita mah mangulahon akka nadingkan. Amin martang yang mahita. Gok malas ni rohanami Tuhan mangolopok katam na badiyai, laho parboharto kami tutu di tonga-tonga ni ngulu namion, gabi hubas sami, jala ripas, dia ka ulaw nadinggan nani halomohom. Naing pataruam mo rohami Tuhan jalaido si hol ni rohanami, asa gabi aka lomo ni roham ngulu nami. Jala asa gabi tar pasu-pasu ngulu nami. Jala asa gabi pasu-pasu hami nang tua kahalak na asing. Ali Tuhan diajari hatam dohami, asa say takas di hami, tinggil di pamudayon, tinggil mabigi hajar, marguru siya katam na badiya. Jala sayo lo hami tu hapakulingam, olo hami tu habuanom, di bagasa katam na say hupatuduhok kami marhiti akka pangalahon nami, na say torus manorus sami tu hapapiakod diri nami, sinodangan ni hatami, gabi margugo mahami, gabi marhatawom mahami, asa mulak tu bagasan lomo ni loham. Jala say hilalaw nami akan nadinggan di tonga-tonga ni nguru namion. Law si matu hapakirimon nami nang maradopo nakasudut na oposo, di tonga-tonga ni akka generasi nami di keluarga nami, di tonga-tonga ni generasi nami di huriam, di parabangso odoh di sudi matahi kehidupan on. Ali Tuhan nunang luas sami di gangguo doho di halomoson, taringok tu generasi nami. Ala takas dohami songon akan atoras na tumunga mamudai nasida mamiak kontelada tu nasida. Ale doho patiaton di hatam. Laos mangulu maka generasi nami Tuhan di bagasang ngulu na setotong marsihoho diho. Idopos ni rohan nami Tuhan dinarapa minuaing na marningo taka yanakon nami na poso bulong patupaho pesta parhikion di bagasan na kegiatan na pinatupan na sida. Naing mga rahon na sida may Tuhan lamar sihoho di bagasak ko. Di bagasan na katantangan hidup, doho di sudia ka pengharapan di akasakap, doho taka na hinirim rohan na sida li Tuhan. Naing mamanga sahok ko, jala di bagasak ko na sida, jupang na sida may, gabi dapota na kapasu-pasu na sida. Alay laos diarah ko mali Tuhan na sida nuaing, gabi dalam doho manidangi, doho patuduhon, nunga bagian ni na pauli-ulihon na sida, di tonga-tonga ni nguduon, di huriam, doho di sudia ka gudang akasiulaw. Ali Tuhan nami, saya pasu-pasu akka parsauran na sida, pasu-pasu doho taka panidangyon na sida Tuhan. Asalam tabbarope, bilangan na sida, doho na makatidakon, akka lomo ni roham. Hutangnya ko kami Tuhan, akka ulaw di tonga-tonga ni huriam. Diragam ni akka sihubasan nami. Diragam ni akka siulaw namin na sahwara kami sada-sada. Pos rohan nami Tuhan, say pasu-pasuom mo akka naposom. Patawom mo sudi akka parkubas na ang pinili mo. Laho patupahoni. Jala jujuam mo ruas ni huriam Tuhan. Dohot berpartisipasi. Dohot mangalihor roha. Songo pembentukan ni akka haporsiyaw namin na mangulu diho. Asa mo na kami Tuhan maralohon. Ngudu akka na di portibion. Gabi hupiaw pami kanguluan na manotongi. Na mabahilas rohanami. Na mabahimakiri pami Tuhan di bagasan nakalas ni rohan ang pasu-pasu. Di tonga-tonga ni nguduon. Lausongo dito Tuhan. Dia kerencana ni huriam. Secara khusus mali Tuhan.
Napi natupani HKBP secara hatopan. Ima namar rapot akan aposom, namar tohona padita, di sadok portibion na di pasada di semenarum Sipoholo Tarutung. Ali Tuhan, luas marhite rapoti. Gabi tarida hasadao di tonga-tongani huriam. Jala tarida dia kagugo ng las ni roha di naposom. Taringo tupoda. Taringo tuajar di dohma, doho diaka ruhu ni aka pamicangod na lang patupao ni huriam, gabi buhay mardala kuriami di bagasal lomo ni roham tujuluan ni ari. Mapos ni rohan namin tatong pasu-pasu mali Tuhan, di hababorhat, doho di na mangula ho sa tunamulak, diaka na posom maddohoti rapoti. Ali Tuhan namin upang kami matuho ng ngulo niya karuas ni huriam, diaka ulaw na sida di siya pari, diragam niya kasulaw na sida di dia Tuhan na sida magula. Tungasiro ham say pasu-pasu parguguy. Asa taparbuihon na sida tuha parbuy na tama. Nagabi kalas ni roha di na sida. Jala mabain pasu-pasu Tuhan. Laho pasang apoko madok mauliate. Gabi hararara ni harajomu di tonga-tonga ni Portibion. Nang di tonga-tonga ni Huriam. Homan amadoni akan amarsahiti ali Tuhan. Laho mangalihok kahipasod di sida. Jala homa Tuhan naming hibur, dohok na patuduhod dalan, dia kadongan nami namar sitaonon, manang namarukil dingoduon. Mauliate maruha nami di hotu hajalo matangyang nami, nahusob bahok kami noni dibaga sa pos ni roha nami, naong disisaho dosa nami, hola dibagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si hokop jala si baluahami. Amin. Tapuji matuhat na marede mahita, jala di na maredehi tatapasaha mapiliata, pilihan 2, laos pilihan amplop 70, ima stu diakonia ni huriata. Sai baritahon Jesus na burju tu manesa dosai asa porsea di Jesus tutu dengan pambaimu di sini bahema
tay dehon ayak na mangihot, laos jongjong mahita sa luho na di nga natabi. Ulananing katuhalak sude, songong binang natuho, ingot urupi luhut agale, gabe parholong maho. Tatangnya koma piliata, martangyang mahita. Ali di batama namin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami maksian na nilehom mito kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhasya kami pilihan o pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti to dim. Asala puta dahami gudang ni silehol-lehom mito kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmo, say saut malomo ni roham di banotongosongon na di banua gijang, lehom matuhami selario kangulua siya pari, se sama dosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapaso-paso siya tuhata, mula mahamu, di bagasa dami dohot sonang niroha. Di paso-paso jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorho madamena tutod di munabi. Oh.